Аԥсуаа жәытәнатә аахыс ҽыбӷаҟазацәан. Иахьа ари атрадициа излауа иацҵо иаауеит. Уажәазы абжьыуаа рҿы еицырдыруа Мықә-ашҭа есышықәса еиԥш сынтәагьы ауааԥсыра рацәа еиднакылеит. Аҽыбӷаҟазацәа реицлабра ианакәзаалак ахәаԥшцәа рацәаны еизнагоит. Ари иарҵабыргуеит амилаҭ ҽырхәмаррақәа бзиа избо шырацәоу. Аԥхьахә ҭыԥқәа еимазкуаз акомандақәа адәашҟа ицәырҵуан. Ҟазара ҳаракыла иқәгылон араионқәа рҿы иреиӷьу аҽыбӷаҟазацәа. Аџьынџьтәылатә еибашьраан иҭахаз аԥсадгьыл ахьчаҩцәа ргәалашәара иазкыз аицлабраҿ аԥхьахә игеит Пицундатәи аҽыҩҷкәын Инал Гамгиа. Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба ихьӡ зхыз ихраҿа ианашьахеит Ҷлоутәи аҽыбӷаҟаза Дмитри Қардиа. Аҳәынҭқарра ахада Рауль Ҳаџьымба ихраҿа ианашьахеит Гәдоуҭатәи аҽыбӷаҟаза Амиран Багаҭелиа. Мықә ақыҭа ахадара аԥхьахә агаразы 1200 метра аиԥхныҩлараҿы аиааира игеит Ҟәланырхәатәи аҽыҩҷкәын Оскар Ҭраԥшь. Сара хәышықәса аҽқәа срықәтәоуп, сҽы ахьӡуп Наваро. Хәышықәса ахыҵуеит, абра иаҳзааргеит сынтәа, хынцал иҩхьеит, знык актәи згахьеит, знык ахԥатәи згахьеит, уажәгьы актәи згеит. Изыҟаҳҵоит, сытренер Аргәын Мираб ихьӡуп, саргьы сицхраауеит, ҳаицхраауеит, аус исаҳуеит. Даныхәыҷыз инаркны Аԥсны имҩаԥысуаз аҽырхәмаррақәа зегьы рхы рылаирхәон аҽыбӷаҟаза Владимир Гәыгәуа. Уи иаби иабдуи иларааӡаз абзиабара иашьа иԥа Нарҭ имидеит. Дшыхәыҷугьы аҽқәа дрыцәшәаӡом ҳәа азгәеиҭоит иара. Схәыҷны саагылеижьҭеигьы, абри аҽыҩрақәа, абарҭ сагьҽҟазоуп, сагьҽырхәмарҩуп, аӡәгьы ампылгьы сыхәмаруан, уажәшьҭа 80 шықәса салгахьеит, аха агәыблра сымоуп. Шьыжьымҭан аахижьҭеигьы абра сыҟоуп, иахьагьы абраҟа абыртәы имҩасуа хәыҷы, ҳара даара, ажәытә еиԥшҵәҟьа иҟам, аха иахьагьы макьана абри ҳаԥсуа қьабзала имырӡкәаны абри аҽқәа аҽырхәмарратәы абас еиԥш ажәлар еиднагало бзиа ирбауеит. Абри жәытә аахижьҭеигьы аԥсуа иоуп, аҽҟазара, абри аҽырхәмарра, аҵәы, ампыл, абри аҽырҩрақәа, абри зегьы аԥхьа иаԥшьызҭазы аԥсуа иоуп. Аԥсуа данԥсуаха, иаԥсуа ҳәызба иҟәнызароуп, иҽикәадыр иқәызароуп. Аҽырҩра, аҵәеигәыдҵара, ампыласра, абарҭ аҽыбӷаҟазаратә еиндаҭларақәа зегьы Мықә-ашҭа имҩаԥган. Аҽыбӷаҟазаратә спорт хкқәа рыдагьы имҩаԥган аимҵакьача. Сынтәа ари иалахәын ҩ-командак. Аиааира азыҳәан акәӡам ҳара ҳзеизаз, абра ҳзеизаз иахьа убри азыҳәан ауп, абри ахәмарра ҳмырӡырц азыҳәан, абра иааиз иаҵахаз ҳәа ҳаҟаӡам, ҳахәмарит абри ауаа ирбарц азыҳәан. Мықә ақыҭа ахадара иазгәарҭеит ас еиԥш иҟоу аныҳәатә еиԥыларақәа аҵак ду шрымоу аҿар атрадициа бзиақәа рылааӡаразы. Сентиабр иалақәыршәаны иаҳзаамҵт, аха ари аныҳәа абжьажьшьа амаӡам, ари абжьыуаа реизароуп, жәытәнатә аахыс ажәлар рызҵаарақәа дуқәа ахьырҳасабуаз ҭыԥуп, иԥшьоу ҭыԥуп. Аду абри амҩаҳәа мҩаԥгартә еиԥш аҭагылазаашьа иахьа абра ишыжәбо еиԥш имҩаԥаҳгоит. Аԥхьа иргыланы исҳәар сҭахуп, Мықәаа аҿар, ҳашьцәа, ҳаҳәшьцәа, абри зегь иаажәбо аиҿкаара, аԥшӡара зегьы раԥхьа иргыланы дара иҟарҵаз усуп. Иара убас аҽыццышәқәа дәықәҵан Аԥсны аҩбатәи ахада Сергеи Багаԥшь ихьӡ зху ахраҿагаразы. Аныҳәа Мықә-ашҭа хыркәшан ахыци ахәымпали рыла аицлабра ала. Сариа Кәарцхиаԥҳа, Александр Чернов, Аԥсуа телехәаԥшра.